Республика театрӗсем 18-мӗш хут Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта ӑста режиссерсене, пултаруллӑ артистсене тата ҫулталӑкри чи ӑнӑҫлӑ спектакльсене палӑртаҫҫӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан Шупашкарти чи паллӑ пилӗк театр тупӑшӑвӗ хӗрӳрех пулса тухрӗ кӑҫал. Вӗсене Чӗмпӗр, Ӗпхӳ тата Мускав хулисенчен килсе ҫитнӗ театр критикӗсем пахаларӗҫ. Чӑваш театрӗсене ют ҫӗртен килнӗ тӳресем пахалани конкурса ҫӗнӗ варкӑш кӗртнипе пӗрлех хамӑр пултарулӑха айккинчен сӑнама пулӑшать. Шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӗсем кунти ҫынсене капла никама та пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсен тус-юлташсем ҫук кунта. Чи юратнӑ театр ҫук кунта вӗсен. Урӑх ҫӗртрен килнӗ ҫынсен ҫавӑнпа та вӗсен пӗрремӗш курни пире хак пани аван пуль тетӗп. Пӗр хуранра вӗрекен ҫынсем пӗр-пӗрне хакланӑ чух куҫ ҫивӗчлӗхӗ чакать темелле. Кӑҫалхи чӗнтӗрлӗ чаршав уҫӑлсан вара театрсен паха енӗсем кӑна мар, ку таранччен асӑрхаман кӑлтӑксем те ҫиеле тухрӗҫ. Лучше всех, на самом деле, показала себя опера. Оперӑпа балет театрӗнче тӑрӑшакансем балетмейстерпа ӳнерҫӗсем питӗ маттур. Ҫамрӑксен театрӗ тӑвӑр вырӑнта мӗскӗнленсе ӗҫлеме тивет пулсан та хӑйсене питӗ лайӑх енчен кӑтартрӗ. Пуканесен театрӗ те питӗ чаплӑ. Чӑваш драма театрӗ вара ҫӗнӗлле шухӑшлакан, хальхилле сывлакан ҫынна кӗтет. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫичӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем уйрӑмах палӑрчӗҫ кӑҫал. Сцена ҫине виҫӗ хут хӑпарчӗҫ вӗсем. Анчах ҫӗнтерӳҫӗсем мухтанасси пирки мар, пултарулӑхне туптасси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Яланах мухтасан тӗрӗс мар ӗнтӗ, ун пек пулма пултараймасть пирӗн ӗҫре ялан мухтани. Ҫав хушӑрах пире ятласа та илме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пур енӗпе те тап-таса тикӗс ниепле те пулма пултараймасть пуль тетӗп. Ҫавах пӗр-пӗр кӑлтӑк сиксе тухать. Вӗсен критиксен ӗҫӗ ҫав. Вӗсене каламасан эпир малалла ӳсейместпӗр, аталанаймастпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршавра пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Хальхинче ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль номинацире палӑрчӗ. Пӗтӗм тех состав теҫҫӗ. Вӗсем декорацисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Художникӗ унта асапланать, мӗн тӑвать. Тӗрӗссипе каласан, ӗҫӗ нумай. Ӗҫленӗ чухне ун ҫинчен шухӑшламастӑн. Эп ҫавӑнта ҫӗнтерӳҫӗ спектакле лартатӑп тесе шухӑшламастӑн. Оперӑпа балет театрӗн «Спящая красавица» тӗп номинацире ҫӗнтерчӗ, чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.